المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. وسن مع التأكيد برمضان وعشرة الأخير آخر إكثار الصدقة. Termasuk sunat muakkad leq dalem bulan Ramadan, leq dalem desaq jalani puase bulan Ramadan. Iksarus sadaqah, adeq tepelueq sadaqah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanget isiq anjuran, yaq pelueq sadaqah ke lain dalem bulan Ramadan. Ape siq teaq bersedekah tergantung lain kemampuan masing-masing. فمن كان له مال فليتصدق بماله، bersabda. Sai saq lueq harte bende, merangket uah mauq angen leq bulan Ramadan, eleran dengan saq fakir miskin, eleran anak yatim, sekitar mubagi pade-paden 10 kilo. Ndeq araq gabah, ndeq araq beras. Aduh, keping menang macem taoq dulu. Kemeras naraq, bawaq kelambi naraq, bawaq galeng nempel, apek-apek biji begal. Bagi rasa sekeq-sekeq beda dulu. Lamun ndeq araq beras, ndeq araq gabah, keping kelueq. Keanjuran leq bulan Ramadan sanget kesunatan, ya, sedekahan untuk para fakir miskin, anak yatim. Lebih dengan saq ndeq mampu yaq belian anak jari pakaian leq lebaran. Ya, laguq umpame ndeq araq harte seterusne. ومن كان له علم فليتصدق بالعلم. Harte ndeq bedoe, laguq ilmu taoq dengan side. Adeq mesedekah siq ilmu basen tadi. Beruan anak-anak saja, anak dengan Iqra. Luar biasa. Ilmu. Apalagi bisa tahu aja dengan Quran, pertama aku baca besar, aja dengan besar. Pertama aku ajahan tajwid, aja dengan tajwid. Ramadan. Lebih luas malik, baru aja dengan kulit lain hal-hal yang bersifat duniawi. Umpame, berbeda dengan betaletan adeq sekolah aja, termasuk dengan sinoq bersedekah. ومن كان له قوة فليتصدق بقوته, basen Nabi. Sai-sai ndeq mampu bersedekah isiq harte, ilmu ndeq araq, adeq bersedekah dengan sinoq siq kekuatan. Beruan mana-mana bisa, baik tui leq langan angkat. Nah, tersebut dalam hadis sahih. Angkat tui leq langan, angkat sembelahan butun leq langan, sedekah besar. Di zaman Bani Israil lain, araq sekeq dengan nine pelacur. Nine seni enggak gawe zina. Mun jual kehormatan, pokokne anak siq belanje. Lain sekeq waktu, nengka laloq saq lampaq, lain sekeq taoq saq panas, saq tandus, dateng idap saq mele laloq nginem. Mun laloq boyaq sumber aiq. Macem lain boyaq di Arab ke mendai. Ternyata mun diriq araq sekeq iko, oni araq iko. Di atas iko sengiq ruan tumbuh-tumbuhan wah ijo berarti araq aiq. Mun entun nine selalu jok liko. Mun nginaq ke dalem liko sepuas-puas. Ini hadis sangat populer, hadis sahih. Suah puas nginaq mesaq, nuntai. Ternyata nuntai oleh dalem lingkuq, di atas lingkuq, mun serep siq nine pelacur baru endoqen, langsung nike lalo bedelaq tai tanaq saq berue pireng siq aiq. Araq langsung mele nginem. Mun entun malik, mun lekaq sepatu, laguq sepatu khuf, saq kadu kulit, saq ambin takaq aiq, dengin itu aiq. Dalam kitab khuf, mun lalo malik sedokan basuh senu aiq, mun pinaq. Di dalam akhir hadis riwayat selalu dengan nine pelacur senu tama surga siq Allah Taala. Kembeq lantaran dengan nine senu besedekah, walaupun lain besedekah adalah basuh termasuk najis mughalladh. Jadi, ternyata lain dan samping basuh nginem, besedekah lain basuh ngenoen, ie tao lepas ridho isiq Allah Taala. Wa tausi'atu ala iyalihi. Sanget siq kesunatan endah, laeq bulan Ramadan, adeq tepelonggar belanjean keluarge. Ndeq araq sekeq dengan mame pelit laeq senine. Memen laguq belanje senine ndeq araq. Oloq jelo kantong selene separenggal. Mai kakaq tebelanje jelo Kemis ni, ndeq araq kepeng. Ya Allah. Mbe hasil pementaq seluwiq no. Kan bis biaya anak jari ke sekolah. Kantong keteken rue. Tebukaq, teboyaq selene siq senine, oni naq selene, jerih naq. Teboyaq-boyaq kantong sebelum bejait. Ada yang sampai tahu tu. Padahal kewajiban mame ya, ben senine nafkah. Lalu laguq lain dengan saq mampu laguq pelit. Lain masalah sekeq dengan mame setelah Quran sakit senine, sine belanje laguq tetu-tetu ndeq araq, baraq ndeq araq. Ndeq jari masalah. Masalah lamun masalah kepeng. Kepeng semame sama dengan kepeng senine. Lamun kepeng senine, ndeq kepeng semame. Apapun kepeng saq tehasilang siq semame, kepeng senine endah. Laguq ape saq tehasilang siq senine, kepeng ie mesaq. Sangkaq andeq araq sekeq dengan mame miskin, senine anu sugih. Dateng bulan Ramadan, ape unin senine, ane kakaq wah dateng bulan Ramadan ni, araq ndeq ngisiq side yaq zakat? Oh, ndeq araq. Ya. Siq miskin semame. Karena sebab ndeq araq sine bersubulan zakat, berarti saq mame ndeq wajib subulan zakat, kembeq ndeq mampu. Saq ninen senine ndeq wajib subulan zakat, kembeq lantaran dengan saq bertanggung jawab ndeq mampu. Dia laguq ngaku senine senu sugulang di zakat berembe tetep ndeq berhukum wajib, sekedar berhukum sunat. Ia tak serupa dengan sunat berzakat fitrah. Nah, dengan nine saq sugih, laguq semame ndeq mampu sugulang zakat fitrah, hukum nine senu sugulang di zakat fitrah adalah sunat. Sunat hukum sekeq dengan mame selaku kepala keluarga. Ya, pelonggar belanja senine anak leq bulan Ramadan. Laguq sedanan araq siq. Maka saq nine, lamun selama ni misal semame selakiq pelit pada mungkin araq niat khusus. Ndeq kepeng nane selama ni. Lemaq tapi sebulan hasil kepeng keserabu. Baik bulan Ramadan. Tambah masalah. Saya ketawa ya. Bulan Ramadan lemaq sebulan. Main jelo Kemis ni, sebulan jadi 500. Jelo Kemis kedua ni, 500. Walaupun bejaq kepelitan, umpama silakan sedih. Baik bulan Ramadan, apabila anak umpama sudah belian, seperti es samaian, si kebuka amaq, belikan. Dah belian, dah kembe impung manuk saq sedaq siq tepung-tepung, siq kebuka amaq, belian. Berbahagia atin senine ataupun anak dari ulama. Sunat muakkad. Apa makna sunat muakkad? Pahala sangat gede. Rezeki. Wa yufattirus shaimin ay yu'ashshiyahum in qadara. Kemudian kesunatan endah leq bulan Ramadan, ya, apeng dengan saq puasa bebuka puasa. In qadara, lamun temampu. Lamun tesugih, araq isiq malam pertama Ramadan, jelo pertama Ramadan, tunang dengan periapan maraq enten saq begawe. Ia dengan araq isiq kebelian mbe-mbe. Kemudian tunang penyerang serep jelo selapuq isiq gubuk, itu bebuka depan. Lamun temampu. Kembe lantaran sangat lalo beleq fadilah basen Nabi. Mberuan fadilah basen Nabi, "Faman fattara shaiman falahu mislu ajri." Sai-sai beng dengan 10 buka puasa, undang ke dengan buka puasa. Sudah luto bareng kembali nenek kaya serep jelo, kembali ke bareng buka puasa. Datang 10 dengan. Apa yang mau ipin bale senoan basen Nabi, "Falahu mislu ajri." Ya, tapi pahala dengan saq itu buka baru selapuq. Dan jam 10 datang. Musekeq pahala puasa dengan seno 100 umpama. Mungkin jam 10 berarti mau pahala 1000. Dia emang terima pahala puasa nia jadi tuan rumah. Ndeq enggak mau pahala puasa dengan seno buka tetep mau. Dia tok lebih sangka. Dia tok lain perjalanan. Pegawean Allah Ta'ala bekeq pegawean kita manusia. Ada bekeq lamun berzikir ni. Lamun berzikir secara berjamaah, zikir, niatan inaq amaq tekanan, seluruh pahala zikir, sakajan zikir no, dan ada inaq amaq ite. Seluruh pahala zikir saq baruq no, tama ojok inaq amaq dengan saq lainne. Ndeq tekurangi sama sekali siq Allah Ta'ala. Lu bentuk kelebihan berjamaah. Wala yang yanqusu min ajri shaimi syai'un." Ndeq doang tekurangi pahala dengan saq puasa, sampun tebeng buka puasa kebalik tenu sekediq pun isiq Allah Ta'ala. Ie laguq ndeq mampu saq yaq uraq kiraq dengan pekelor buka puasa siq tanduk saq maiq, isiq mek bale bale berembe, fa in ajaza an isyaihim fatarahum bisyurbatin. Lamun ndeq mampu, yaq beng dengan buka siq makanan, ketadahan bada-bada bebuka isiq sereq aiq. Jadi tu bebuka bareh balik. Apa sih bebuka? Aiq pada-pada sudah segelas. Paham? Segelas aiq doang, kebetulan aiq Zam-Zam. Lamun dengan umpaman aiq, isine beng dengan bebuka, apa base Nabi, au tamratin. Undang dengan bebuka jok balik. Ndeq mampu siq makanan saq lueq, ndeq mampu isiq aiq saq araq, adeq undang dengan bebuka isiq kurma. Lamun ndeq mampu siq kurma berembe, au ghairihima, atao saq lain. Nah, cuma ie tak sulit lantaran idap rase masing-masing per individu jari manusia beda. Araq dengan saq ndeq doang dait nikmat bebuka di balik uning. Ie suruq ie kok kadang ndeq mele tiraq berjamaah bebuka siq waktu lain. Nah, laguq nulah due kelebihan apabila tebeng dengan buka puase lain bulan Ramadan. Lamun temampu, lamun tesanggup, pegiat mulai jelo pertama Ramadan sampai akhir Ramadan. إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. الفاتحة.